är riktigt roligt att se er. Nyt jaetaan Jumalan sana. On kiva nähdä teidät kaikki. För mig är det också flera nya ansikten här sen jag sist var i Karis. Så det är ju extra glädjande. Ja minullekin on monta uutta kasvoa siitä, kun viimeksi kävin Karjala, niin sehän on suuri ilo. Jag var ofta här för 20 år sedan. Kävin usein täällä noin 20 vuotta sitten. Nästan varje månad. Melkein joka kuukausi. Vi reste omkring med ett team. Matkustimme tiimin kanssa. Och det var ganska i början när Betel började resa sig upp som församling. Se oli silloin alussa, kun Betel alkoi nousta seurakuntana. Jag har varit skolevangelist och rest på alla skolor i Finland. Olen ollut kouluevankelista ja matkustanut kaikissa ruotsinkielisissä kouluissa Suomessa. Och en tid hade vi ett oerhört stort fokus på just Karis. Ja yhteen aikaan meillä oli iso fokus Karjaalla. Skolan här var väldigt öppen för oss. Koulu täällä oli hyvin avoin meille. Vi fick predika evangelium till och med på skolan. Saimme julistaa evankeliumia jopa koulussa. Men tiderna förändras, det vet vi. Mutta ajat muuttuu, tiedämme sen. Och idag är det inte lika lätt. Tänään ei ole ihan yhtä helppoa. Så på ett sätt kanske jag var den sista skolevangelisten. Ehkä mä olin tavallaan se viimeinen kouluevankelista. Men det var en fantastisk tid och många unga människor mötte Jesus. Se oli mahtavaa aikaa ja moni nuori kohtasi Jeesuksen. Det här huset var fullt med ofrälsta ungdomar. Tämä talo oli täynnä pelastamattomia nuoria. Och vi bad och vi predikade. Rukoilimme ja saarnasimme. Och vi fastade. Ja paastosimme. Och vi predikade. Ja saarnasimme. Och kom åter och åter igen och så att någonting börjar växa fram här. Ja tulimme yhä uudelleen ja huomasimme, että jotain täällä alkaa kasvaa. Flera av er var med då, men många var inte det. No, moni teistä oli silloin mukana ja moni ei ollut. Men det är roligt att se Gunvor. Oli ihanaa, kun saa nähdä Gunvorin. Hon har nästan varit med sedan Jesu tid. Hän on melkein ollut mukana Jeesuksen ajalta. Då Paulus och Petrus predikade omkring. Silloin kun Paavali ja Pietari matkusti ja saarnasi. Jag har stor respekt för dig, Gunvor. Minulla on sinulle suurin kunnia. Hon har stått tillsammans i många olika väckelser och skeenden. Hän on ollut mukana monissa herätyksissä ja eri tapahtumissa. När jag kom hem från Pakistan igår. Tulin eilen Pakistanista kotiin. Jag var där den här veckan. Olin siellä tämän viikon. Och jag har mycket starka intryck med mig från Pakistan. Ja sieltä on vahvoja mielikuvia tuon mukanani. Och jag reste den här gången för en organisation som heter Martyrkyrkans vänner. Tällä kertaa matkustin Marttyyrien äänen seurakunnan puolesta. Och jag har suttit tillsammans med människor som har gått igenom otroligt svåra saker. Ja istuin ihmisten kanssa, jotka ovat kokeneet todella hankalia asioita. På torsdag satt jag med ett par. Torstaina istun yhden pariskunnan kanssa. De tillhör en liten församling i Pakistan. He kuuluvat pieneen seurakuntaan Pakistanissa. Och deras dotter blev brutalt våldtagen och mördad. Ja heidän tyttärensä raiskattiin väkivaltaisesti ja murhattiin. Och ingen har tagit upp den här frågan i domstol. Ja kukaan ei ole käsittänyt tätä tuomioistuimessa. När de gick till polisen så sa polisen att ni ska förlåta förövarna och gå vidare. Niin kun he menivät poliisin luo, niin he sanoivat, että teidän pitää vaan antaa anteeksi ja jatkaa. 100 000 unga flickor blir kidnappade varje år. 100 000 tyttöä kidnapataan joka vuosi i Pakistan. Pakistanissa. Och det här är ett område som heter Punjab. Tämä on alue, jonka nimi on Punjab. I östra Pakistan och huvudstaden heter Lahore. Se on itäisessä Pakistanissa ja sillä pääkaupungin nimi on Lahore. Och i Lahore så har vi öppnat nu ett kontor. Siellä olemme avanneet nyt konttorin, där vi har kristna jurister, advokater. jossa on kristittyjä juristeja. Dit familjer kan komma med sina stora problem. Jonne nämä perheet voi tulla isoine haasteineen.
Speciellt när de har blivit förföljda för sin tro. Erityisesti ne, joita on vainottu uskonsa puolesta. Och vi kommer att ta upp de här ärendena i domstolar. Ja me tulemme viemään nämä asiat tuomioistuimiin. Vi kommer att ta kostnader för att ta upp de här ärendena. Ja tulemme, se tulee maksamaan, että me käsittelemme näitä asioita. Och vi hoppas att förövarna också ska få sina domar. Ja toivomme, että ne, jotka ovat tehneet väkivaltaa, myöskin saavat tuomionsa. Att rättvisa ska skipas. Että oikeudenmukaisuus saa tapahtua. Jag satt med en annan pojke, han var 19 år. Istuin pojan kanssa, joka oli 19-vuotias. En fin kille som gick i en katolsk skola. Hieno poika, joka käy katolista koulua. Han var från ett kristet hem. Kristitystä kodista. Han berättade hur han blev våldtagen av ett gäng på 12 män. Ja hän kertoi, miten 12 miestä raiskasi hänet. Och ingen har gjort någonting när de gick till myndigheterna med den här ärendet. Ja kun he menivät viranomaisten luokse, niin kukaan ei ole tehnyt mitään. Det är starka intryck man bär med sig. Ne on hyvin vahvoja mielikuvia, mitkä I kantaa fredags, mukanaan. i förrgår, så var jag i en stad som heter Jaranwala. Ja perjantaina olin Jaranwalissa. En stad kanske på 500 000. Siellä on noin 500 invånare. 000 ihmistä. Och allting är ju i Pakistan, det är smutsigt och det är eländigt och det är fattigt. Siellä on köyhää, likaista ja Men där fanns flera olika små kyrkor. siellä oli monta eri pientä seurakuntaa tai kirkkoa. Och den 16 augusti i år Ja 16. elokuuta tänä vuonna så skedde någonting mycket speciellt i den staden. ja tapahtui jotain hyvin erikoista siinä kaupungissa. På fredag kväll under den muslimska utroperna från moskén Kun perjantai-iltana nämä moskeijat huusi nämä omat huutonsa, då ropade alla imamer på en gång kaikki imaamit huusi samalla över kerralla hela staden koko kaupungin ylle, att alla kristna ska dödas että och alla kyrkor ska brännas. kaikki kristityt pitää tappaa ja kaikki kirkot polttaa. Och de kristna sprang ut ur husen, fick ingenting med sig. Kristityt juoksi omista kodeistaan, eivätkä voineet ottaa yhtään mitään mukaan. Den natten Sinä yönä så brändes 26 kyrkor ner till grunden. 26 kirkkoa poltettiin Och över 100 kristna hem total förstördes. ja yli 100 kristittyä kotia tuhottiin täysin. Och jag reste tillsammans med en reporter från BBC i Pakistan. Ja matkustin yhden reporterin kanssa, joka on BBC Pakistanissa, Och en av våra pastorer som är kontakten. ja yksi pastori, joka on se yhdyshenkilö. Och vi fick komma in i de här hemmena där familjerna stod. Saimme tulla niihin koteihin, missä nämä ihmiset oli, tai perheet oli. Väggarna var helt sotiga. Nämä seinät oli täysin nokisia, Och allt var förstört. ja kaikki oli tuhottu. En del hade haft restauranger, allt var nedbränt. Joillakin oli ollut ravintola, kaikki oli poltettu. Av hettan hade taken ramlat in. Ja kuumuudesta katot oli kaatunut sisälle. Och kyrkorna likaså. Var svarta väggar överallt. Ja kirkot ihan samalla tavalla. Kaikki seinät oli mustia. De hade slängt ut alla möbler på gatorna och bränt allting. Kaikki huonekalut oli heitetty kadulle ja poltettu. Allt det här skedde på en natt. Kaikki tämä tapahtui yhtenä yönä. Väl organiserat Se oli hyvin järjestelmällistä. och samordnat Ja niin kuin kaikki olivat tulleet yhteen tätä varten. av dessa radikala jihadister. Näiden radikaalien jihadistien puolelta. Med de intrycken så landade jag i Helsingfors igår på eftermiddagen. Ja eilen iltapäivällä laskeudun Helsinki-Vantaan lentokentälle. Och jag började uppdatera mig vad som händer i världen. Ja aloin katsoa, että mitä maailmassa oikein tapahtuu. Så ser man att det pågår krig i Israel. Ja sitten näin, että Israelissa on sota. Samma sak. Sama asia. Samma krafter, samma hat, samma ilska. Samat voimat, sama viha, sama voima siinä takana. Oskyldiga människor skjuts brutalt ner i sina egna hem.
Täysin viattomat ihmiset ammutaan omissa kodeissaan. Raketer skjuts rakt in i civila områden. Ja raketteja ammutaan siviilialueille. Det är inte tiotal utan i tusental. Ne ei ovat kymmenittäin, vaan tuhansittain. Det är samordnat, det är genomtänkt. Se on järjesteltyä ja niin kuin ajateltua, että suunniteltua, miten se tehdään. Ondskan är oerhört påtaglig. Pahuus on niin kuin kosketeltavaa Lidandet ökar ja kärsimys lisääntyy i vår tid. ajassamme. Och jag har det sista året upplevt att den helige Ande har sagt någonting åt mig. Viimeisen vuoden aikana olen kokenut, että Pyhä Henki on sanonut minulle jotain. Att förbered min församling Valmistele seurakuntaani för svårare tider. vaikeampia aikoja varten. Och jag har predikat ganska många budskap sista året om att vi behöver verkligen vara förberedda. Ja olen viime vuoden aikana saarnannut monta kertaa siitä, että meidän täytyy valmistautua. Och så mitt i allt kommer då detta brutala krig i vår egen kontinent, i Ukraina. Ja sitten tulee tämä brutaali sota Ukrainassa omassa kontinentissa. Och jag tänker på min 13-åring hemma, Elias. Ajattelen omaa 13-vuotiaasta Eliasta kotona. Under hans korta tid på jorden Hänen lyhyen elämänsä aikana så har han genomgått, han får se saker hända som många av oss har fått se. hän saa nähdä asioita tapahtuvan, joita moni meistä ei ole nähnyt. Hur en pandemi globalt sett stänger ner allt. Miten pandemia globaalisti nähtynä sulkee kaiken. Och sen hur ett krig i Europa startar. Ja miten sota Euroopassa aloitetaan. Nyheterna vi möter just nu är inte goda. Ne uutiset, joita kohtaamme tällä hetkellä, eivät ole hyviä. Och vi har all orsak att på något sätt börja fundera över att vilken typ av evangelium predikar vi den här tiden. Ja meillä on kaikki syy miettiä, minkälaista evankeliumia saarnaamme tällä hetkellä. Vet, vi kan inte bara predika att kom till Jesus så blir allt bra. Ei voida enää sanoa, että hei, tulkaa vaan Jeesuksen luo, kaikki järjestyy. Vi kan inte bara predika att Jesus fyller alla behov. Eikä, että hän täyttää kaikki tarpeemme. För Jesus fyller inte alla människors behov hela tiden. Jeesus ei täytä kaikkien ihmisten Vi tarpeita behöver koko också ajan. lära oss att hantera lidandet som en del av vår kristna tro. Täytyy myöskin oppia käsittelemään kärsimystä Att leva med parallella verkligheter i våra liv. osana kristittyä elämää ja että on niin kuin, rinnakkaisia asioita elämässä. Att ändå leva helhjärtat för Gud Ja kuitenkin elää täysillä Jumalaa varten. fast jag har sjukdom och smärta i min kropp. Vaikka minulla olisi sairautta ja kipua kehossa, Fast jag går igenom svåra tider i min familj. vaikka perheessä on hankaluuksia, Fast jag går igenom äktenskapskriser. vaikka on avioliitto-ongelmia, Fast havet stormar omkring mig. vaikka meri myrskyää ympärilläni, Så behöver vi ha ett budskap till den här världen som ändå är gott och uppmuntrande. meillä tulee silti olla hyvä viesti tälle maailmalle, joka on rakentava. Vi behöver kunna predika ett evangelium och se människor i ögonen som lider för sin tro. Meidän täytyy osata saarnata evankeliumia, kun katsomme kärsiviä ihmisiä silmiin. Fast man är kristen så drabbas man av saker som man aldrig förstår. Vaikka on kristitty, niin meitä kohtaa asioita, joita emme voi ymmärtää. Vi har flera mammor i vår närhet som går igenom svåra behandlingar. Meillä on useampi äiti meidän läheisyydessä, jotka käyvät läpi vaikeita hoitoja, Som väntar på sitt helande. jotka odottavat paranemistaan. Men medan vi väntar på vårt helande Mutta siinä, kun me odotamme paranemista, så har vi någonting att ge till den här världen. meillä on jotain antaa tälle maailmalle. Behöver vi kunna ge ett budskap om både hopp
och tro. Meidän täytyy antaa viesti toivosta ja uskosta. Det här är en del av den verklighet som vi lever i. Tämä on osa sitä todellisuutta, jossa elämme. Trösta, trösta mitt folk. Lohduttakaa, lohduttakaa kansaani. Gud bevarar Israel, men vi behöver samtidigt trösta dem. Jumala pitää huolen Israelista, mutta meidän tulee kuitenkin myöskin lohduttaa Och vi är heitä. kallade att predika evangelium till allt skapat. Ja meidät on kutsuttu saarnaamaan evankeliumia kaikelle luodulle. Fast vi får gå igenom lidanden i våra egna liv ibland. Vaikka joutuisimme kärsimään ja kohtaamaan vaikeuksia omassa elämässämme. Svåra perioder. Vaikeita aikakausia. Och nu ska vi gå in i en text. Menemme tekstiin. Det är från Apostlagärningarna 16. Apostolien teot 16. Det är när Paulus och Silas är ute på sin andra missionsresa. Där Paulus och Silas kommer till Filippi. Paavali ja Siilas ovat toisella lähetysmatkalla ja tulevat Filippukseen. Och där har de lett en kvinna till tro som heter Lydia. He ovat johdattaneen Lydia-nimisen naisen uskoon. Hon var en affärskvinna Hän oli liikennainen, som handlade med tyger. joka myi kankaita. Och hon kom till tro på Jesus. Ja hän tuli uskoon Jeesukseen. Man tror att det var den första kristna i Europa. Ehkä ensimmäinen kristitty Euroopassa. Och sedan från vers 16 ska vi läsa tillsammans så här. Aloitetaan jakeesta 16 yhdessä. Och jag läser 5 verser så läser du och så går vi igenom texten på det sättet. En gång när vi var på väg till böneplatsen möttes vi av en slavflicka som hade en spådomsande och skaffade sina herrar stora inkomster genom att spå. Hon följde efter Paulus och oss andra och skrek: "Det här människan är den högste Gudens tjänare. Det förkunnar för er en väg till frälsning." Så höll hon på i flera dagar. Men Paulus blev upprörd och vände sig om och sa till anden: "Jag befaller dig i Jesu Kristi namn att lämna henne." Och i samma ögonblick for anden ut. Mennessämme jälleen rukouspaikkaan tapahtui, että meitä vastaan tuli orjatyttö, jossa oli tietäjä henki, ja joka ennustamisellaan hankki isännilleen runsaasti tuloja. Hän seurasi Paavalia ja meitä muita ja huusi: "Nämä miehet ovat korkeimman Jumalan palvelijoita, jotka julistavat teille pelastuksen tien." Tätä hän teki monta päivää. Siitä kiusaantuneena Paavali kääntyi ja sanoi hengelle: "Jeesuksen Kristuksen nimessä, minä käsken sinun lähteä hänestä." Ja se lähti samalla hetkellä. När hennes herrar såg att allt hopp om inkomster var ute för dem, grep de Paulus och Silas och släpade dem till torget inför stadens myndigheter. De förde fram dem till stadens domare och sa: "De här männen stör ordningen i vår stad. Det är judar och förkunnar seder som det inte är tillåtet för oss som romerska medborgare att anta eller följa." Folket gick också till angrepp mot dem. Domarna slet av dem kläderna och befallde att de skulle piskas. De fick många rapp och kastades i fängelse. Fångvaktaren fick befallning att noga övervaka dem. Mutta kun hänen isäntänsä huomasivat, että heiltä oli kadonnut tulojen toivo, he ottivat Paavalin ja Siilaksen kiinni ja rahasivat heidät torille viranomaisten eteen. Vietyään heidät päälliköiden eteen he sanoivat: "Nämä miehet häiritsevät kaupunkimme rauhaa. He ovat juutalaisia ja opettavat tapoja, joita meidän ei ole lupa omaksua eikä noudattaa, koska olemme roomalaisia." Kansakin nousi heitä vastaan ja päälliköt repivät heiltä vaatteet ja käskivät ruoskia heitä. Kun heidät oli perinpohjin piesty, heidät heitettiin vankilaan. Vanginvartijan käskettiin vartioida heitä tarkasti. När han hade fått en sådan befallning satte han dem i det innersta fängelserummet och spände fast deras fötter i stocken. Vid midnatt var Paulus och Silas i bön och sjöng lovsånger till Gud, och de andra fångarna lyssnade på dem. Plötsligt kom ett kraftigt jordskalv så att fängelset skakades i sina grundvalar, och i samma ögonblick öppnades fängelsets dörrar och allas bojor lossnade och föll av. Ja sellaisen käskyn saatuaan hän heitti heidät sisimpään vankityrmään ja varmuudeksi pani heidät jalkapuuhun. Keskiyön aikaan Paavali ja Siilas rukoilivat ja lauloivat ylistystä Jumalalle, ja vangit kuuntelivat heitä.
Yhtäkkiä tuli ankara maanjäristys niin, että vankilan perustukset järkkyivät. Samassa aukesivat kaikki ovet ja kaikkien kahleet irtosivat. Fångvaktaren vaknade och när han fick se att fängelsets dörrar stod öppna drog han sitt svärd och skulle just ta sitt liv. Eftersom han trodde att fångarna hade flytt. Men Paulus ropade högt: gör dig inte något illa. Vi är alla här. Då bad fångvakten om ljus och rusade in och föll skräckslagen ner inför Paulus och Silas. Sedan förde han dem ut och frågade: ni herrar, vad ska jag göra för att bli frälst? Och predikade Herrens ord för honom. Det predikade Herrens ord för honom och för alla i hans familj. Redan vid denna tid på natten tog fångvaktaren dem med sig, tvättade deras sår och han och det som hörde till hans familj döptes genast. Sedan förde han dem upp till sin bostad och dukade ett bord, jublande glad över att han med hela sin familj hade kommit till tro på Gud. Kun vanginvartija heräsi ja näki vankilan ovet avoimina, hän veti miekkansa esiin ja aikoi surmata itsensä, koska luuli vankien karanneen. Mutta Paavali huusi kovalla äänellä: älä tee itsellesi mitään pahaa, me kaikki olemme täällä. Vartija pyysi valoa, ryntäsi sisään ja heittäytyi vavisten Paavalin ja Siilaksen eteen. Hän vei heidät ulos ja sanoi: herrat, mitä minun pitää tehdä, että pelastuisin? He vastasivat: usko Herraan Jeesukseen, niin pelastut sinä ja sinun perhekuntasi. Ja he puhuivat Jumalan sanaa hänelle ja kaikille, jotka olivat hänen kodissaan. Hän otti heidät mukaansa samalla yön tunnilla ja pesi heidän haavansa ja kaikki hänen omaisensa kastettiin heti. Sitten hän vei heidät kotiinsa, tarjosi heille aterian ja riemuitsi siitä, että hän oli koko perheensä kanssa tullut Jumalaan uskovaksi. Amen. Så här lyder texten. Amen, näin sanoo tämä teksti. Den här texten har talat till mig. Tämä teksti on puhutellut minua. Först när Paulus kommer så kommer ju Lydia till tro. Ensin kun Paavali puhuu, niin Lydia tulee uskoon. Och nästa gång han åker ner till den här flodstranden. Ja seuraavan kerran hän menee tänne jokirannalle. Då möter han en annan kvinna. Hän tapaa toisen naisen. Och det är den här slavflickan. Se on tämä orjatyttö. Den här slavflickan säger ju inte Bibeln mycket om. Tästä orjatytöstä Raamattu ei kerro meille paljon. Men jag tänker att hon kanske är i 20-årsåldern. Ehkä hän on noin 20. Det var inte ovanligt med starka ockulta uttryck på den här tiden. Ei ollut epätavallista, että oli vahvoja okkultisia ilmaisuja tähän aikaan. Inte överhuvudtaget. Den här andligheten var väldigt brokig. Tämä hengellisyys oli hyvin kirjava. Det fanns mycket demoniska saker på den här antikens tid. Tapahtui paljon demonisia asioita tämän antiikin aikana. Och det står om den här slavflickan att hon kunde förutse framtiden. Ja tästä orjatytöstä sanottiin, että hän pystyi ennustamaan tulevaisuutta. Idag erbjuds på våra arbetarinstitut och olika kurser om det är yogakurser och det är nyandliga kurser och det är you name it. Että nykyään tarjotaan vaikka mitä joogakursseja ja uushengellisyyttä ja vaikka mitä. Och den här kvinnan följer efter Paulus och Silas. Ja tämä tyttö seuraa Paavalia ja Siilasta. Och det hon säger Ja se mitä hän sanoo är riktigt bra saker. on hyviä asioita. Allt stämmer. Kaikki on totta mitä hän De här sanoo. männen är den högste Gudens tjänst. Että he palvelet korkeinta Jumalaa. De berättar vägen om frälsning för er. He kertovat pelastuksen tietä teille. Vad är det för fel med det? Eihän siinä ole mitään pahaa. Men någonstans Mutta jossain så upplever Paulus att det är någonting som inte stämmer niin med det som stämmer. Paavali kokee, että siinä mikä on totta on jotain, mikä ei ole totta. Och hon håller på så här i flera dagar. Ja tämä jatkuu monta päivää. Och vet ni vad jag tror? Ja minä uskon, Jag tror att den här tjejen var oerhört intresserad av det budskap som de förkunnar. että häntä kiinnosti kovasti se viesti, mikä heillä oli. Den här tjejen kunde ha varit en mycket
aktiv sökare. Hän on voinut olla hyvin aktiivinen etsijä, Som har kommit i kontakt med fel andlighet. joka on tullut yhteyteen väärän hengellisyyden Hon kanssa. hade kanske en otrolig längtan efter Gud själv. Ehkä hän kaipasi kovasti Jumalaa Men hade itse, hamnat i fångenskap. mutta oli joutunut vankeuteen. Hon var kanske fattig, hade inga möjligheter att försörja sig Hän oli ehkä köyhä eikä pystynyt elättämään itseään på annat sätt än att börja med ockulta saker. muilla tavoin kuin, että hän alkoi näitä okkulttisia asioita. Hon kanske hade barn hemma Ehkä hänellä oli lapsia kotona som hon behövde lägga mat på bordet för. ja hänet tarvitsi niille ruokaa pöydällä. Och jag funderar, varför i all sin dag hängde hon efter de här predikanterna i flera dagar? Ja mä mietin, että miksi ihmeessä hän seurasi näitä saarnaajia monta päivää. Jag tror att hon var längta efter Gud. Luulen, että hän kaipasi Jumalaa. Precis som så många människor i vår tid. Ihan yhtä niin monet ihmiset meidän ajassamme. Överallt i Finland längtar folk efter Gud idag. Joka puolella Suomea ihmiset kaipaa Jumalaa. Men de hamnar ofta på någon yogakurs. Sitten he joutuu jollekin De joogakurssille hamnar ofta i någon mindfulness experimentgrupp. tai sitten he joutuu johonkin mindfulness-kokeiluryhmään. För att alla längtar efter gemenskap med Gud. Koska kaikki kaipaavat yhteyttä Jumalaan. Alla vill uppleva frid. Kaikki haluaa kokea rauhaa. Men det finns så mycket som låter bra som inte är bra. Mutta on niin paljon monia asioita, jotka kuulostaa tosi hyvältä, mutta eivät sitä ole. Och jag tänker utifrån Paulus situation. Ja ajattelen Paavalin kannalta. Han predikar Hän saarnaa om vägen till Gud. Tiestä Jumalan luokse. Och har den här damen omkring sig hela tiden. Ja tämä nainen seuraa häntä koko ajan. Som ropar och berättar, lyssna på honom. Joka huutaa ja kertoo, että hei, kuunnelkaa häntä. De här männen är från Gud. Nämä miehet on Jumalasta. Och jag tänker att Paulus kanske den där kvällen, då hon hade följt efter dem första kvällen. Ja tämä Paavali ehkä siinä, kun hän oli seurannut heidän perässään sen ekan päivän. När han går till sängs den kvällen så börjar han fundera och be till Gud. Kun hän menee nukkumaan, niin hän miettii ja rukoilee Jumalaa. Herre, vad är det med den här damen? Että Herra, mikä on tämän naisen kanssa? Vad är det som irriterar mig? Mikä hänessä ärsyttää mua? Vad är det som stör? Mikä häiritsee hänessä? Fast hon säger rätt saker. Vaikka hän sanoo oikeita asioita. Jag har såna känslor ibland. Mullakin on joskus sellaisia tunteita. Vad är det för fel på våra nyheter? Mikä vika meidän uutisissa on? De säger rätt saker, men det är någonting ändå som är fel. Ne sanoo oikeita asioita, mutta kuitenkin siinä on jotain mätää. Perspektivet är fel. Perspektiivi on väärä Anden är fel. ja henki on väärä. Och vi lever konstant med såna situationer i våra liv. Meillä on koko ajan sellaisia tilanteita meidän elämässä. Och Paulus kanske tar en extra bönestund den här kvällen. Paavali ehkä viettää ylimääräisen rukoushetken sinä Men iltana. hon fortsätter nästa dag igen. Ja se tyttö jatkaa vaan seuraavana päivänä. Och någonstans hos Paulus tror jag det föds en vånda, en nöd. Paavalissa syttyy hätä. Herre, lös den här damen. Herra, vapauta tämä nainen. Låt det bli en befrielse. Tapahtukoon vapautuminen. Och så säger Bibeln så här. Ja Raamattu sanoo näin. Att Paulus blev upprörd. Paulus blev upprörd. Että Paavali järkyttyi. Och det ordet på grekiska Ja tämä sana kreikaksi är diaponeo. on diaponeo. Det betyder att man uttrycker en stor sorg. Se tarkoittaa sitä, että ilmaisee suurta surua. En smärta eller en ångest. On ahdistusta tai tuskaa. Det handlar om nöd. On kyse hädästä. Han blev inte arg. Hän ei suuttunut, Han kände vånda och nöd för den här kvinnan. vaan hän tunsi
sitä hätää tämän naisen Och puolesta. så kom den här dagen då han vände sig om. Ja sitten tuli se päivä, jolloin hän kääntyi. Och då säger han inte till kvinnan utan då tilltalar han anden. Silloin hän ei puhu tälle naiselle, vaan sille hengelle. I Jesu namn lämna henne. Jeesuksen nimessä lähde hänestä. Och hon blev fri. Ja hän vapautui. Halleluja. Du Halleluja. vet, det finns kraft i namnet Jesus. Jeesuksen Det nimessä finns en on voimaa. otrolig kraft då vi uttalar Jesu namn. Siinä on valtava voima, kun me julistamme Jeesuksen nimeä. Men det här föregicks också av en process i Paulus liv. Tätä ennen Paavali kävi prosessia läpi omassa elämässään, För det pågick i flera dagar. koska tämä jatkui monta päivää. Och det finns så mycket människor i din närhet Ja sun ympärilläsi on paljon ihmisiä, som mår så dåligt. jotka voivat huonosti. Som har så stora svåra problem. Ja heillä on suuria vaikeita haasteita ja Och det är ongelmia. viktigt, kära vänner, Ja rakkaat ystävät, on tosi tärkeää, att vi har rätt medlidande med människor. että me tunnemme myötätuntoa heidän kanssaan. Att vi ser det som makten bakom tingen. Että me näemme sen voiman niiden asioiden takana. Att vi vet vad det är som gör att folk gör som de gör. Että me ymmärrämme, miksi ihmiset tekevät, mitä tekevät. För när man ser ondska och möter ondska, Kun näkee, miten pahuus kohtaa pahuutta. jag har sett den fruktansvärda förföljelse som har drabbat de kristna i Pakistan. Kun olen nähnyt sen kauhean painon, mikä Pakistanissa kohtaa näitä kristittyjä. Jag har sett mycket i mitt liv. Olen elämässäni nähnyt paljon. Men det här var någonting alldeles förfärligt. Mutta tämä oli jotain aivan kauheaa. I ett hus bodde en äldre kvinna med sina 3 döttrar. Yhdessä talossa asui nainen 3 tyttärensä kanssa. Mamman var så sjuk som hon kunde inte röra sig. Äiti oli niin sairas, että hän ei pystynyt liikkumaan. Hela deras hem brändes ner. Koko heidän kotinsa tuhottiin, poltettiin. Fattiga människor Köyhiä som får ihmisiä, lida jotka saavat kärsiä, för att de är kristna. koska ovat kristittyjä. Det är en sån brutal ondska. Se on niin kauhea pahuus. Och då är nästa fråga, hur kan en sån ondska ockupera människor så totalt? Sitten voi kysyä, että miten tällainen pahuus voi ottaa ihmiset valtaansa niin täysin. För att det finns andemakter. Det finns krafter i vår värld Koska on henkivaltoja ja voimia meidän maailmassamme, som människor öppnar upp sina sinnen för. joille ihmiset avaa mielensä. Mm-hmm. Och det betyder att kommer du i kontakt med fel ideologier Jos tulet väärien ideologioiden kanssa kosketukseen, kan livet ta en helt annan riktning. niin elämä voi muuttaa suuntaa täysin. Vi har större behov än någonsin att predika evangelium. Meillä on suurempi tarve kuin koskaan saarnata evankeliumia. Men jag tänker i den här situationen då Paulus mötte kvinnan. Ajattelen sitä tilannetta, kun Paavali tapasi tämän naisen. Han sökte inte konfrontation direkt. Hän ei etsinyt mitään konfrontaatiota. Och där har vi någonting att lära oss som kristna. Siinä meillä on jotain opittavaa kristittyinä. Vi är inte folk av konfrontation. Me emme ole konfrontaation ihmisiä. Vi behöver vara sensitiva och känsliga och känna in läget. Meidän kuuluu olla sensitiivisiä ja tuntea, että mikä on se tilanne. Evangeliet kommer alltid i konfrontation med omvärlden. Evankeliumi tulee aina konfrontaation maailman kanssa. Och det betyder att även här när flickan blev befriad, Myöskin tässä, kun tämä tyttö tai nainen vapautui, när en flicka blev befriad, kun yksi nainen vapautui, så blev det upplopp i hela stan. niin koko kaupunki joutui kuohuksiin. Jag kommer ihåg, jag läste en bok av Lester Sumrall. Luin kirjan Lester Sumralta. Rakt på sak om demoner hette den boken. Suora asia demoneista oli sen kirjan nimi. Jag läste den för jag har stor respekt för hans erfarenhet av sådana saker.
luin sen, koska minulla on suuri kunnioitus hänen kokemuksistaan näiden asioiden Han kanssa. berättade att i ena fängelse i Filippinerna i Manila fanns en kvinna Että yhdessä vankilassa Manilassa Filippiineillä oli nainen, som ingen kunde bemästra. kukaan ei mahtanut hänelle mitään. Det var så starka krafter i hennes liv. Hänen elämässään oli niin vahvoja voimia, Så flera män kunde inte ens hålla henne. että useampi mieskään ei pystynyt Och pitämään då häntä kallar man kiinni. på Dr. Lester Sumrall. Sitten kutsuttiin tämä Dr. Lester Sumrall. Han fastade och han bad och förberedde sig för konfrontation. Hän paastosi ja rukoili ja valmistautui tätä konfrontaatiota varten. Och med Guds hjälp fick han vara med och befria henne. Ja Jumalan avulla hän sai olla mukana vapauttamassa tämän naisen. Och vad hände i Manila efter det? Ja mitä Manilassa tapahtui Det tämän jälkeen? bröt ut en väckelse. Oli suuri herätys. Så att 10 000-tals människor kom till tro. Kymmeniä tuhansia ihmisiä tuli uskoon. Det finns fästen som behöver konfronteras som kan lösa ut Guds kraft. On niin kuin pesäkkeitä, joita pitää kohdata, jotta Jumalan voima voi vapautua. I Filippi Filippissä så var en ung tjejs bundenhet niin nuoren naisen tai se, että hän oli sidottu, kopplat till affärslivet. se oli yhteydessä liikemaailmaan. Så att affärsmännen blev arga på Paulus. Että liikemiehet suuttuivat Paavalille ja Siilakselle Och började förfölja dem. ja alkasivat vainota heitä. Märkliga reaktioner. Kummallisia reaktioita. Och de blev anklagade för att störa ordningen i stan. Ja heitä syytettiin siitä, että he järkyttivät sen Halleluja. järjestyksen siinä kaupungissa. Det där Voi älskar ju että. jag. Tätä minä rakastan. Vi är kallade att på något sätt störa ordningen i stan. Meidät on kutsuttu In, järkyttämään järjestystä kaupungeissa. inte genom att göra dåliga saker, Ei siten, että teemme huonoja asioita, men genom att göra saker som är rätt för Gud. mutta teemme asioita, jotka ovat oikein Jumalalle. Och de blev ställda inför rätta och piskade för sitt brott. Heidät tuotiin oikeuden eteen ja heidät piiskattiin. 2 predikanter 2 saarnaajaa som kom för att förkunna goda nyheter. tulivat kertomaan hyviä uutisia. Hamnade mitt i allt i ett fruktansvärt lidande. Ja he joutuivat valtavaan kärsimykseen. De här piskrappen var nog inga smekningar. Se, että heidät piiskattiin, niin se ei ollut mitään hellävaraista. Det var djupa sår. Ne aiheutti syviä haavoja. Det tog sjukt. Se todellakin sattui. De blev utsatta för förakt. Heidät väheksyttiin. De blev uthängda offentligt som orosmakare fast de var goda predikanter. Heistä sanottiin, että he järkyttivät sitä järjestystä, vaikka he olivat hyviä ihmisiä. Jag tycker att de blev orättvist behandlade. Heidät kohdeltiin todellakin väärin. Det kan man väl nog lugnt säga. Sen voi rauhassa sanoa. Men faktum är det att det finns också ett pris att betala för att vara kristen. On tosiasia, että meidän täytyy maksaa hinta siitä, että olemme kristittyjä. Och vi får inte sluta predika ett evangelium där det inte kostar på att vara kristen. Että ei voida lopettaa sitä, että saarnataan evankeliumi, jos se ei meille maksa Du vet, mitään. när Finland var i krig Silloin kun för Suomi 75-80 år sedan, oli sodassa noin 75-80 vuotta sitten, då var bönehusen fyllda med folk. silloin rukoushuoneet oli täynnä ihmisiä. Då blev det allvar i den kristna tron. Silloin kristitystä uskosta tuli Idag- vakava asia. Idag i Ukraina är kyrkorna fyllda med folk. Tänään Ukrainassa kirkot ovat täynnä ihmisiä. Man söker sig till varandra när det är yttre tryck. Hakeututaan toistemme luokse, kun tulee ulkoista painetta. Det var inte bara så att det var väckelse i Finland och det var krig.
Ei ole vaan niin, että oli herätystä Suomessa, kun oli sota. Det var inte bara så att anden var utgjuten på ett speciellt sätt under Eikä kriget. niin, että henki olisi vuodatettu jollain erityisellä tavalla sodan aikana. Folk kom till kyrkorna för att trösta varandra. Vaan ihmiset tuli seurakuntaan lohduttaakseen toinen toisiaan. För man hade mist sina fäder. Oli menetetty omat isänsä. Farfar hade dött. Tai isoisät oli kuollut. Nästa vecka hade någons morfar dött. Tai seuraavalla viikolla jonkun toinen isoisä Nästa oli vecka hade kuollut. någon mist sin man. Tai seuraavalla viikolla jonkun mies oli Och kuollut. det här ser jag i Pakistan. Ja tämän näin Pakistanissa. Jag ser en djup gemenskap bland de kristna. Näin syvää yhteyttä kristittyjen keskuudessa. En dag hade den ena familjens dotter blivit våldtagen och mördad. Yhtenä päivänä jonkun perheen tytär on raiskattu ja En annan murhattu. månad så är det någon annan flicka som har blivit kidnappad. Man vet inte var hon är. Joku toinen kuukausi, joku toinen tyttö on kidnappattu, eikä kukaan tiedä, missä hän on. Svåra tider och lidanden förenar oss som kristna. Vaikeat ja haastavat ajat yhdistää meidät kristittyinä. Det gör att församlingen blir mera relevant, Ja seurakunnasta tulee enemmän relevantti, mera ajankohtainen. betydelsefull för Sille oss. tulee suurempi merkitys meille. Det går lite mera på djupet. Mennään syvemmälle. Lite djupare överlåtelse till Kristus. Antaudutaan enemmän Kristukselle. Lite mera ärliga böner. Ja rehellisempiä rukouksia. Man kommer inte bara för att se om predikanten hade en bra predikan idag. Ei tulla vaan katsoakseen, oliko saarnaajalla hyvä saarna tänään. Man kommer för att man behöver kraften i den kristna gemenskapen. Vaan tullaan, koska me tarvitaan se voima, mikä siinä kristillisyydessä, kun me tullaan yhteen, on. Och nu var Paulus och Silas i fängelse Paavali ja Siilas olivat vankilassa i Stocken. siinä tukissa tai jalkapuussa. Det var inte internet där, kan jag lova. Ei ollut mitenkään kaunista. Internet. Ei ollut. Nettiä ei ollut. Nej. Det var smutsigt och eländigt. Siellä oli likaista ja kauheata. Det var varmt och förfärligt. Ja lämmintä. De hade värk i sina kroppar. Heidän kehonsa särki. Allt var eländigt i deras omständigheter. Kaikki heidän ympärillään oli aivan kauheata. Men Mutta vad gjorde de? mitä he tekivät? De började lovprisa Gud. He ylistivät Herraa. De valde att istället för att knyta knytnäven i fickan He valitsivat sen sijaan, että laittoivat nyrkkinsä yhteen taskuun. så valde de att vända sin blick mot himlen. He käänsivät katseensa taivaita kohti. Mänskligt sett så var deras predikoutfärd en ganska misslyckad variant. Inhimillisesti katsottuna tämä oli vähän huonosti meni. Men du vet, de lät inte omständigheterna knäcka dem. Mutta he eivät antaneet näiden olosuhteiden musertaa heitä. Du vet, vi går igenom prövningar som människor. Käymme vaikeuksien läpi ihmisinä. Bibeln säger, jag har bett för er Raamattu sanoo, minä olen att er rukoillut tro puolesta, inte ska bli om intet. että teidän uskonne ei menisi tyhjään. För vi kommer att gå igenom eld och vi kommer att gå igenom vatten. Me olemme tulen ja veden läpi. Man kan gå starkare igenom kriser. Voi käydä vahvemmin kriisien läpi. Men det är en stor nåd av Herren Se on suuri armo Jumalalta, kun se tapahtuu, om det sker. jos se tapahtuu. Bibeln säger, ropa till mig på nödens dag. Raamattu sanoo, huuda puoleeni hädän päivänä, Så ska jag rädda dig niin minä pelastan sinut och du ska ära mig. ja sinä ylistät minua. Och när Paulus och Silas vände sig mot Gud Ja kun Paavali ja Siilas kääntyvät Jumalan puoleen, så börjar bojorna falla av alla andra omkring dem. niin kahleet kirpoavat myöskin niiltä muilta heidän Och jag ympäriltään. älskar det här med jordbävningen. Mä rakastan, kun on tämä maanjäristys. Jag har inte varit med om att det har skett en jordbävning då jag har vänt mig till Gud. En ole ollut mukana tai kokenut sitä, että on tapahtunut maanjäristys, kun mä oon rukoillut Men jag Jumalaa. hoppas att jag är en sån person
Toivon, että olen Så att henkilö, även när jag går igenom svårigheter että silloin kun käyn läpi vaikeuksia och jag väljer att prisa Gud i mina svårigheter, ja valitsen ylistää Jumalaa så näiden kan det bli till vaikeuksien kautta, välsignelse för människor omkring mig. se voi koitua siunaukseksi ihmisille ympärilläni. Du vet, hela fängelse upplevde lovsång och tillbedjan när Paulus och Silas valde prisa Gud. Koko se vankila koki sen ylistyksen, kun Silas ja Paavali valitsivat ylistää Herraa. Kriser, prövningar, svårigheter Kriisit, koettelemukset ja vaikeudet kan också leda till välsignelse för andra människor. voivat johdattaa muiden ihmisten siunaukseksi. Och det blev omvändelse. Tapahtui kääntymys. Men det var ju tragiskt att han tänkte ta självmord, den här fängelsevakten. Oli traagista, että tämä vankilavahti meinasi tappaa itsensä. Du vet, han skulle ha blivit bragt om livet i alla fall. Hänet olisi kuitenkin murhattu. Alla dörrar var öppna. Kaikki ovet olivat auki. Han hade misslyckats också i sitt uppdrag. Hänkin oli epäonnistunut tehtävässään. Fullständigt att bevaka dessa två. Ihan täysin, kun hänen piti varjella näitä tai Han skulle ha valvoa fått näitä skulden för det kahta. här. Ingen förstod att det var Gud som var bakom det här. Det kan Hän jag olisi lova. saanut syytökset siitä, ei kukaan ymmärtänyt, että Jumala oli sen takana. Men när han står och ska ta sitt liv, Mutta kun hän on siinä vähän vaille itsemurhaa, så ropar Paulus: niin Paavali huutaa, gör det inget illa, vi är alla här. älä tee itsellesi pahaa, olemme kaikki vielä täällä. Och han föll ner och ville bli frälst. Ja hän kaatui maahan ja halusi pelastusta. Halleluja. Halleluja. Och han blev döpt den kvällen. Hänet kastettiin sinä iltana. Första han gjorde som kristen Ensimmäinen teko kristittynä var att tvätta såren av hans predikanter som har lett honom till tro. hän pesi niiden saarnaajien haavat, jotka olivat johdattaneet hänet uskoon. Öppna sitt hem för Avasi. två förföljda kristna människor. Avasi kotinsa kahdelle kristitylle, joita vainottiin. Det är starkt. Tämä on vahvaa. Amen. Amen. Du vet, vi är alla i olika skeden i vårt liv. Olemme kaikki eri kohdissa elämässämme, Men du kan välja en högre väg när du går igenom svårigheter. mutta voit valita korkeamman tien, kun käyt vaikeuksien läpi. Många blir bittra och besvikna på Gud. Monet katkeroituu Jumalaa kohti. Lämna församlingen när det är som svårast. Jättää seurakunnan silloin, kun on vaikeinta. Jag har hört kristna som har sagt att när jag gick igenom min skilsmässa, Mä olen kuullut kristittyjä, jotka sanoo, että kun kävin läpi eron, då fanns inte församlingen där för mig. seurakunta ei ollut siinä minua varten. Så jag lämnade allt. Näin mä jätin kaiken. Det är också sorgligt. Sekin on surullista. När människor går igenom kriser, då behöver man sina vänner som mest. Silloin kun ihmiset käy kriisien läpi, silloin tarvitaan ystäviä eniten. Vi behöver församlingens gemenskap. Ja tarvitaan seurakunnan yhteyttä, Förbönerna, stödet. esirukousta ja tukea. Vi vet inte vad vi har framför oss. Me ei tiedetä, mitä meillä on edessäpäin. Nu behöver vi stå med de förföljda kristna i världen. Meidän täytyy seistä vainottujen kristittyjen rinnalla, Våra systrar och våra bröder. sisakojen ja veljien. 250 miljoner kristna förföljs för sin tro varje dag i världen. 250 miljoonaa kristittyä vainotaan joka päivä uskonsa takia. Vi behöver stå med Israel Meidän täytyy seistä Israelin rinnalla just nu. juuri nyt. Jag tyckte det var starkt när jag hörde Bidens tal igår. Oli vahvaa, kun kuulin Bidenin puheen eilen. Han sa America stand with Israel. Hän sanoi, että jenkit seisoo Israelin rinnalla. Det är också någonting som behövs just nu. Sitäkin tarvitaan juuri nyt. Stöd och hjälp. Tukea ja apua. Halleluja. Så jag ska gå ner för landning. Laskeudutaan. Men du vet, när Paulus och Silas skulle friges, Kun Paavali ja Siilas oltiin vapauttamassa, så ville man släppa dem fri.
Niin från haluttiin fängelset. päästää heidät vankilasta. Och man skickar rättstjänare från domarna och säger att frige de här människorna. Ja lähettiin sieltä tuomareilta ihmisiä, jotka sanoivat, että teidät päästetään nyt vapaaksi. Kom nu Paulus och Silas och så går ni ut lite via bakvägen här. Tulkaa nyt Paavali ja Siilas ja lähtekää sieltä takaovesta. Då säger Paulus, Ja silloin Paavali sanoi. och det här är den ande som jag tror vi behöver få in i våra kyrkor. Ja tämä on se henki, jota me tarvitaan seurakunnissamme. Paulus säger till de här rättstjänarna som representerar rättsväsendet. Paavali sanoo näille, jotka edustaa sitä oikeutta. De har piskat oss offentligt utan rättegång. He ovat piiskanneet meitä ilman oikeudenkäyntiä julkisesti. Fast vi är romerska medborgare och kastas oss i fängelse. Vaikka olemme roomalaisia kansalaisia ja meidät on heitetty vankilaan. Och nu vill de skicka iväg oss i hemlighet. Ja nyt he haluavat lähettää meidät pois salassa. Åh nej, säger Paulus. Ei tule kysymykseen. De får komma hit själva och hämta ut oss. Tulkoon itse tänne hakemaan meidät pois täältä. Jag älskar det där. Halleluja. Mä rakastan Du vet, tätä. de har någon sorts integritet som kristna. Heillä on kristittyinä Kom integriteetti. inte och trampa på oss. Älkää tulko tänne Vi är polttakaa beredda meitä. att sitta i fängelse. Vi är beredda att lida för vår tro. Me olemme valmiit istumaan vankilassa ja kärsimään uskomme Men vi takia. förtjänar respekt som människor. Mutta meitä tulee Vi är kunnioittaa romerska ihmisiä. medborgare. Olemme roomalaisia kansalaisia. Och jag sa åt dessa pakistanska familjer, Ja sanoin näille pakistanilaisille perheille, där ingen har tagit upp deras case i någon rättegång. kun kukaan ei ole käsitellyt heidän oikeuksiaan Jag såg oikeusistuimessa. de här föräldrarna i ögonen som har mist sin dotter. Katsoin näitä vanhempia silmiä, jotka ovat menettäneet tyttärensä. Ni är inte ensamma i detta. Ette ole yksin tässä asiassa. Tusentals människor i Europa ber för er. Tuhansia ihmisiä Euroopassa rukoilee puolestanne. Det ni går igenom, vi vet och vi känner med er. Me tiedämme, mitä käytte läpi ja tunnemme kanssanne. Det där är viktigt. Tämä on hyvin tärkeää. Du är inte ensam. Et ole yksin. Stå tillsammans med dina bröder och systrar. Seiso yhdessä siskojesi ja veljesi kanssa. Vi ska vara frimodiga och hålla fanan högt. Meidän tulee olla rohkeita ja pitää lippu korkealla. Men det är kanske inte sagt att det kommer att bli en enkel väg framöver. Ei ole sanottu, että edessä olevasta matkasta tulee helppo, Men förbered dig. mutta valmistaudu. Låt din tro förädlas. Anna sinun uskosi jalostua Låt slaggprodukterna sköljas iväg. ja anna näiden E-lukujen hävitä. Aivan. Aitoa tavara. Det är ju så att vi behöver låta den helige Andes eld bränna bort allt i våra liv. Pyhän hengen tuli tulee polttaa pois kaiken meidän Så elämästä, att guldet är kvar. niin että se kulta on jäljellä. Halleluja. Halleluja. Domen börjar med Guds hus, säger Petrus. Tuomio alkaa Jumalan talosta, sanoo Pietari. Ni kommer att få gå igenom eld och rening. Saatte käydä läpi tulen ja puhdistuksen På olika sätt eri tavoin. helgar anden oss. Niin henki pyhittää meidät. Men vi ska aldrig ge upp. Ei pidä koskaan antaa periksi. Nu ska vi ge våra hjärtan till Herren. Annamme sydämemme nyt Herralle. Vi ska be. Rukoilemme. Och du kanske går igenom en tuff tid just nu i ditt liv. Käyt ehkä läpi jotain haasteellista elämässäsi juuri tällä hetkellä. Du kanske är anfäktad och plågad. Ehkä sä kärsit. Men Herren vet precis vad han tar dig igenom. Mutta Herra tietää tarkalleen, minkä läpi hän sinut johdattaa. Han kan tillåta saker ske i våra liv som inte vi alls förstår. Hän voi antaa meidän käydä läpi asioita, joita emme ollenkaan ymmärrä. Men han ser lite längre i mitt liv. Mutta hän näkee kauemmas, edemmäs elämässämme. Han helgar oss. Hän pyhittää Han meidät förbereder oss. ja valmistaa meidät. Halleluja. Nu vill vi Herre att du ska röra vid våra liv. Haluamme, että kosketat elämäämme, Herra. Herre, vi ber att din eld ska gå igenom våra
våra kroppar, vår själ, vår ande. Pyydämme, että sinun tulesi käy sielun, hengen ja kehon läpi. Herre, vi ber om mera frukt ur våra liv. Rukoilemme enemmän hedelmää elämästämme, Herre, vi ber att vi ska få bära frukt för ditt rike. että saamme kantaa hedelmää valtakuntasi puolesta. Herre, vi ber om din smörjelse som bryter alla ok över våra liv. Pyydämme sinun voitelua, joka murskaa kaikki kahleet, Herre, vi ber att vi ska få bli till välsignelse. että saamme olla siunaukseksi. Kanske för unga tjejer som mår dåligt. Ehkä nuorille naisille, jotka voi huonosti, Som har hamnat i bundenhet fast de längtar efter dig. jotka ovat joutuneet sidoksiin, vaikka he kaipaavat sinua. Herre, hjälp oss att vara dina tjänare och tjänarinnor. Herra, auta meitä olemaan sinun palvelijoitasi, Herre, hålla huvudet högt. pitämään pää korkealla, Våra hjärtan nära dig, Jesus. sydämemme lähellä sinua, Vi vill Jeesus. tjäna dig i den här tiden. Haluamme palvella sinua Jesus tässä vill ajassa. nå den enskilde människan som mår dåligt. Jeesus haluaa tavoittaa sen yksittäisen ihmisen, joka Herre, vi voi vill ge pahoin. hopp åt unga människor i vår tid. Hän haluaa antaa toivoa nuorille ihmisille Herre, vi vill stå ajassamme tillsammans med människor som är hårt ansatta. ja seistä niiden rinnalla, joita todella koetellaan. Herre, ge oss kraft. Herra, anna meille voimia, Smörj oss voitele meidät att tjäna palvelemaan vår stad, kaupunkiamme, vår släkt, sukuamme, människor på vår arbetsplats. ihmisiä työpaikalla. Hjälp oss att tjäna och betjäna. Auta meitä palvelemaan Herre, de som lider just nu. niitä, jotka juuri nyt kärsivät. Fader, låt oss aldrig bli hårda. Isä, älä anna meidän ikinä kovettua. Herre, ge oss den förkrosselse som Paulus upplevde Anna meille se murskautuminen, jonka Paavali koki, när han såg den här unga flickan. kun hän näki tämän nuoren tytön. Herre, vi behöver det. Sitä tarvitsemme. Vi blir lätt hårda när vi ser all ondska, Herre. Kovetumme helposti, kun näemme kaiken pahuuden Herre, vi tässä vill inte bli maailmassa. rasistiska. Emme halua olla rasistisia. Herre, vi vill inte bli som ser ner på andra människor. Emme halua katsoa alas muita ihmisiä. Herre, hjälp oss att ha andliga ögon Anna meille, Herra, henkiset så vi silmät, kan urskilja i jotta vår voimme tid. erottaa ajassamme. Smörj våra andliga ögon. Voitele henkiset silmämme, Herra. Det är vår bön idag. Se on rukouksemme tänään. Herre, välsigna denna församling. Herra, siunaa tätä seurakuntaa. Fader, låt din smörjelse vila på den här platsen. Anna sinun voitelusi levätä tässä paikassa, Herra. Herre, jag ber om en ande av förkrosselse över Betel. Rukoilen murtuneisuuden henkeä tälle seurakunnalle. Herre, tack för att många svaga människor ska komma in genom dessa dörrar. Kiitos siitä, että monet heikot ihmiset tulevat näiden ovien läpi. Bli helade och upprättade. Parantuvat ja ennalleen asetetaan. I din närvaro, Sinun läsnäoloosi Herre, under din bearbetning. ja sinun työsi alla, Herra. Herre, res upp människor på den här platsen. Nosta, kohota ihmisiä tässä paikassa, Så får nytt mod och nytt hopp. joille tulee uusi toivo ja uusi rohkeus, Herre, som går till nationerna med evangelium. jotka vievät evankeliumia kansakuntiin. Halleluja. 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 Vi lovar och vi prisar dig. Ylistämme sinua, Herra. Halleluja. Halleluja. Jag tror jag ger över åt David här.